Good morning, niños. Les saluda nuevamente su teacher Yurley y hoy estamos en una clase de preescritura. ¿De qué? De preescritura, sí. Hoy vamos a conocer los sonidos de la consonante L. Recuerden que esta consonante ya la conocimos. Recordemos que esta consonante ya la habíamos trabajado en el video pasado. Hoy vamos a conocer sus sonidos por medio de esta actividad. Así que vamos a iniciar, niños. Vamos a ir subiendo y ¡wow! Miren, niñas, aquí encontramos la vocal A. La vocal A, al unirse con la L, suena la L, y la A suena la. Muy bien, vamos a ver qué otra vocal encontramos. ¡Wow, niños! Miren, hemos encontrado la vocal E. Y al unir la L con la E, suena le. A ver cómo suena, niños. Le. Muy bien, vamos a buscar otra vocal. Vamos a subir rápidamente. Sí, aquí hemos encontrado la vocal I, niños. La L con la I suena li. ¿Cómo suena, niños? Li. Muy bien. Vamos a buscar otra vocal. Miren, niños, hemos encontrado la vocal O. ¿La vocal qué? O. Y al unir la L con la O, suena lo. ¿Cómo suena, niños? Lo. Y ahora nos falta una última vocal para conocer el último sonido. Vamos a subir rápidamente. Miren, niños, hemos encontrado la vocal U. ¿Qué vocal? U. Y la L con la U suena lu. ¿Cómo suena, niños? Lu. Ahora vamos a recordar cada uno de los sonidos que hemos aprendido el día de hoy. Vamos a repasar nuevamente los sonidos que hemos conocido de la consonante L. La L con la A suena la, y con este sonido podemos encontrar la palabra lámpara. Muy bien, niños, vamos otra vez con el siguiente sonido. Le sigue el sonido le, y con este sonido podemos encontrar esta palabra, leche. Sí, niños, qué rica leche. Ahora vamos a buscar el siguiente sonido. ¡Wow! El sonido li, y con este sonido podemos encontrar la palabra limón. Vamos a buscar la próxima. El sonido lo, y con este sonido podemos encontrar la palabra loro. Y nos falta un último sonido, que es el sonido lu, y con este sonido podemos encontrar la palabra lupa. Sí, niños, estos son todos los sonidos de la consonante L. Espero que practiquen en casa cada uno de estos sonidos y realicen la actividad de su libro de preescritura. Y nos vemos en otro próximo video. Bye, bye.